Na start! Vnimaniye! Yaramay avağa baqmadan, çapuvda altmıştan ziyade çeşit yaşlı insan iştirak ettiler. Yengil atletika boyunca idmancınıñ hatırasını añmaq içün yarımadamıznıñ çeşit şeerlerinden sportçılar toplandılar. Üç kilometrlik çapuvda İslâm Kurtseitovnıñ torunları da iştirak ettiler. Olar da qartbabaları kibi sport ile oğraşalar ve çeşit yarışlarda ğalebe qazanalar. S samogo rannego detstva moy deduşka menya priuçal k sportu, privil тоже etu lyubov k sportu. Let şest ya naçinal uje s nim ezdit po vsâkim sorevnovaniyam, uçastvoval vezde. Mı s nim s utra vstavali, kogda begali po tri-çetıre kilometra i bolşe. Finiş çizgisine birinci kim kelgeni ve eñ güzel vaqıtnı kim köstergeni müim degil. Esası şunda ki, çapuv yaş sportçılar içün er daim meraqlı. Episi ğaliplerni Qırım yengil atletika tarafından fahriy yarlıqlar ve medaller ile mukâfatladılar. Yarış idmancınıñ talebeleri Aqmescit rayon memuriyeti ve Qırım Cumhuriyet yengil atletika federatsiyasınıñ teşebbüsi ile ötkerildi. On podgotovil dostatoçno seryoznih sportivnih atletov. On sam liçno yavlâlsâ primerom dlâ podrajaniya. I mne oçen priyatno, çto segodnâşniy lögkoatletическiy marafon, eto ne prosto sportivnoye meropriyatiye, no eto i patriotiçeskoye meropriyatiye. Sarabuz köy şurasınıñ başı İgor Çiçkin haber etti ki, qasabada yengil atletika ile oğraşmağa şaraitleri yahşı olmağanına baqmadan, İslâm Kurtseitov bu sport çeşitiniñ inkişafına büyük isse qoştı. Мы уже в этом году запроектировали stadion, где будут polnotsennıye legkoatletiçeskiye dorožki i, nu, i vse, çto nujno dlâ razvitiya legkoy atletiki. Tantanalı merasimde İslâm Kurtseitovnıñ dostları ve meslekdeşleri de bulundılar. Eto byl oçen, kak govoritsa, trudâga, nastoyaşçiy, kak govoritsa, krımskiy tatarin, rabotâga, do mozga kostey, ponimaete, vot imenno na takih lüdâh naşa strana derjitsa. İdmancınıñ talebesi Sergey Putâtin ayta ki, İslâm Kurtsitov onı cesür olmağa ögretti. Yedinitsı trenerov, obladaya moşnoy infrastrukturoy, mogut podgotovit uçastnikov takogo urovnâ, kak İslâm Yakubovıç, ne obladaya nikakimi usloviyami. Te usloviya, v kotorıh mı zanimalis, eto saray, saray s tekuşçey krışey, da, i İslâm Yakubovıçu udalos podgotovit kandidatov v mastera sporta, uçastnikov i pobediteley çempionatov Ukrainı na raznih distsiplinah, da, v bege na vınoslivost. Çapuv noyabrniñ 20 künü ötkerilgeni tesadüfen degil. Tamam bu künü İslâm Kurtsitov 69 yaşını toldurar edi. O nümüneviy ömür arqadaş ve diqqatlı baba edi. O eki balanıñ babası ve dört torunınıñ qartbabası edi. İslâm bey Özbekistanda beden terbiyesi boyunca institutını bitirdi. Soñ Begabad şeerinde yengil atletika boyunca Olimpik rezerv bala genç mektebinde idmancı olıp çalıştı. Qırımğa köçip kelgen soñ bu saada idmancı faaliyetini devam etti, cumhuriyetimizni çeşit yarışlarda taqdim etken sportçılarnı terbiyeledi. İslâm beyniñ ömür arqadaşı Galina tarif etti ki, onıñ aqaynıñ ömüri sport ile sıq bağlı edi. On oçen lübil svoyu rabotu, oçen lübil svoih uçenikov. I vot oni vse s pervogo dnâ Rabotı, vot on vkleival süda vot fotografiyi, zapisıval ih rezultatı, vot vse ego, vot eto albom on oformlâl v teçeniye soroka tröh let, poka rabotal. İdmancınıñ ömür arqadaşı aytqanına köre, İslâm bey hasta olsa da, er vaqıt öz talebeleri içün vaqıt ve küç tapa edi. Sportçınıñ qızı Tamila Abduveliyeva babası sportqa yaşlıqtan sevgi aşlağanı aqta ikâye etti. Ayta edi ki, hayatta, ömürde ölümden ğayrı er şeyniñ çaresi tapıla. Yani, yapmağa istemeyim degen laf bar. İnsan istese, er bir maqsadına irişe bile. İşte, o da pek küçlü iradeli insan edi. Daima Sport sevdası, qara sevda da aytmaq mümkün, öz talebelerinde, şegirtlerinde de bu çizgini terbiyelemege daima areket ete edi. Kurtseitovlar qorantası ve sportçunıñ talebeleri ümüt eteler ki, yengil atletika boyunca İslâm Kurtseitov hatırasına kütleviy çapuv er yıl keçirilir ve adetke çevirilir. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün.